ya sensemo ya misesi kutoka ase bunge ya South Mugirango ebyombe ao anene muno ekiombe kelia kia Bugirango Sisters kubwatirana amone ekiombe kia Mwanyagitinge Heritage Council litiko lya rero nigo byesokire na kuboria serikali anene muno ase baborire serikali ya county ya Kisii insi yoboraibwa Paul Simbarati kunyara kubaga kwene kia bunanku babwatisiare bunenjire ya moyo kubasira bune byombe rinde libegendereri okwana ekerekye byombe ibo igo nigo byamuborire omo women rep county ya Kisii Donya Doris Toto okoretaro yaje wika ase chinseme chobunenchire ya moyo gosira ekiombe kya Bugirango Sisters erindelyo banyara kuba bakwegendereria Samarita ankuru kwa church Nyakundi Mwinto Charles Nyakundi Murugu Nsongo Musito rero igo twarengeze ensemo ya misesi n'abanyina ba Bugirango Sisters igo twachaga kubasemia unekiombe kya Mwanyagitinge na barobumba bwato kuganio konene twarora magendera manga agenderete ga ensemo ya misesi county government ya Kisii yatemera lakini mbabwate okugania akake bahuchukwanira Yamana sengete mugaba no Simbarati abatoroja baire Simba sengete para kwa talira matoba mange yamana soko yachaka na ntobo sabato bekere rami una bangi na kanya tuachane kile lakini tuakire yamana nyasako siseni pare yara kuja neli tonyara masiseni asogwete pare ne biasara asa marieta enkoro kutieni kirugo mauto koruo misesi ase kiombe kya bangina babo Bugirango abasubati banyomire koruo Bugirango kocha umachoge au bakoro Bugirango Sisters igo na tineni bega iga kwa niaba ya bangina aba koiraneria omwesimi waito Oliver Ondie Kimiruka ngambi yamane kiagara atorandoro ire pare ye korumiko bagotirimbo kocha misesi kwanyeto goeteto batipikipiki kwa chiato kutoira makoko twakwira ne nambi yamono nanda ali ase titigara toga enderere boigo nko inyora no mokungu tori stonya tota buli omokungu eto na mama wa soko toligere liga iga mune kiombe kege tokobera inse yemete titobugati ase tokoiga makora nche munayo mokungu ito omorwanere ito mokwanere ito tokonye titenti ase togoikaransa amone birogo ntobugati kora ncho toligereri na baigo na sense moya mache totore chinyongo munagwa torira bakungu bande kora nche nchupaka misesi otokunyerege sima tanyora mache na intobe gwero elindo togende ko otogibotambe na kero na inde chinga kicha 2027 chigoika toko inyore muno mokungu bwe county yaito ya Kisii abana bakwera na botere neko kurumiseti omongina South Mugirango osogete mu machoge igamba debiga Donya Toto na alifa miruka eke Kisii osirakere igaba tokonye nande abantu baira neke Kisii bakuwa neke Kisii bakuwa nemerabaro munegweneta gukwana na kwanire na korire Simbarati atokonye byonsi pi na Donya Toto na bonsi pi ebintu byonsi pi batokonye abanyina ba South Mugirango basogeta mu macho